bisi ketal abono sirina ni bagoi saima dinan bagoi sini taku kokra song obo haikai songsai kelangka orgasta mosamung rusamung ni bising tikai obo haikai cengma ni bising tui tabu jotto jaganu cenglayui ngo jotto jaganu state level haingi tongo Mike takok soje rusamung rere ko jau baji songai baji puter de Kulumbaika Taukte Buksno, Aunor ni Dipok Entertainment YouTube channel Taukte Buksong, Tini Noran Khani Kisa Joranawi Faika, Koekta Kok Saklanai Time Message Renai, Jetring Bisi Ketal Notuyoi, Kawangma Hom Dom, Sa Tripura Ganangoi, Tripura Karoi Nini, Bangalore, Hyderabad, Pune, Obahai Jotto Jaga, Delhi, Assam, Sini Tripura Je Jaga Tong, Azaga Wanu Taklai Tiring Muitongo Taukte Buksong. Abno Tuyu, Ankisa Norno, Saklanai, Kisa message haipan nungui mano taukte busong norok ane okok no kaham kai khanani bujunani chaitok di amkai tring kumangma borok tring main reason song sina nangnai sini borok sini tiprasani bisi ketal abono sirina ni bagoi saima dinan bagoi sini taku kokra song obo haikai songsai kelangka orgasta mosamung rusamung ni bising tikai obo haikai cengma ni bising tui tabu jotto jaganu cenglayui ngo Jotto jagan state level haingi tongo taukte busong obono belai pok guruttopurno kha o tiring ni hoite tauk belai lai thangma haingjak kha o tiringo kubangma borok hambyangui tongo tongthoklayo jurang waijalayo nini haksal ni borok gari bike rok phailai accident nonglayo thuilayo hekjanai mani rok chawoi o chayang thani no norman sanani bagai ma phayo bahai kai chaya manle naide o jagao sini borok bigra khawo bowa hai kai bigra hung kai Onek rang khorchongo lighting sound system rok nabaimani o jaga buini bosongni mangsi o sound system rok lighting rok borong mangnu kunang khau abone bagoinu obo hairno truk muthagoi mangkai chanai obono message tongnai sung 21 tarik khoro je nogo tono tei lamsogoi mangkai lamsokdi phungayoi tuki musoi awan rok sramoi chamung kaham mui kothok Songlayoi akuk buhuk no invite khailayoi chalai kai hangrayo chalai ma haikai abo betar nai jot tunsai kahamung nai taukte busong obono message tongnai norni bagui men kubang borok sawo sung obo hai sini tiprasa rok belai tomung sitra digi thang kai abo belai chayani baguinu sung obo haikai okok no matu bukha kubang borok ano phun bukhai ka saw saklai ka obo hai rono ki saklai ni hnui litring je jaga o nangkugui tongman jaga khailadi jotto jaga khailai mani abo belai no chaya nuhuri tongo aubu hopung aya sang nunglai nai o jaga o sini borok no laklai utebo obo rok no buwansuk tai tongo angkai je din 21 December ni horonorok lamsok di kokrui jen lamsokoi mannai lamsok di barton samoyo teni din phungo norok nuhun lai jan jogo bangla no bosor rok khai kayoi arok phano mangso rok phan na halai songlai chalai di takuk bukhuk jati gusti no invite khailayoi ring layoi asuk layoi abuni pore khai belake to utok thungnai chau janai jotono pal baksa aba haikai siriwit lang thangmaka abuni bagoino jotto boror nobu je sini tuidul nai songnobu belake kha kaham te hamjam mungribu te norok ano logri tangman bagoi bu jotono hambai
এই খাকসাং মারিও অবনো কক কোসার মুংটংনাই নরক ফাইনাই বিসি রগ যদি নো ট্রিং পালিখাই অ বাহাকে পালিলেকে চানাই কেবু চায় লামাও থাঙ্গাওই ট্রিং অর্কেস্ট্রা হিনটানি বো চিনি বেলাই লস উঙ্গো অপরনো সং কিসামা ওয়ানসো লাইনাই তাউকে বো সং অব ওয়ানসো গিয়াখাই চিনি ভবিষ্যৎ বেলাই হামিয়াংনাই আবনো নো কক কোসারই ও কিসিসা মেসেজ নং থানি দিবই আর কাহাম তংদি সুস্থ তংদি তিনিন বাগুই জত তননো খুলুমবাইকা।